i sgramblo mewn i'r dre. Os i chi am fod yr Ricky Carmichael neu James Bubba Stewart nesa, wel, dyma'r lle i ddechrau. A gyda'r iena'n dechrau'r 4 oed a'r hynna'n, wel, oedd hi'n osod o sport i rai ar y quads, beics a'r teulu oll. Wel, wedi ffindo 2 ferch hynod o ddewr fan hyn, Holly a Shelley, Holly yn gynta. Ers pryd ti wedi bod yn reidio'r beics yma? 2 flynedd. Shelley, pam wyt ti'n mwynhau reidio'r quads yma? Ac os ti dallu neu ffrindiau ac mynd gyflym. Ie, a na ddigon o feics cyflym na, o 50cc i 500cc. Pa feic i ti'n reidio? Rwy'n rhasio Yamaha 125 ar y foment. Fi'n trio stryglan efo height beic achos mae'n eitha mawr. So fi'n tueddol cael ein bloc rownd edrych yn just yn dwl. So, a ers pryd ti wedi bod yn neud y stwff yma te? 10 mlynedd. Felly ar ôl dad, so fi jyst i cael ei magu yn y chreuon. So eisiau bod yn hi, ond beth oedd oedran di 10 mlynedd yn ôl? 6 ar dechreuais, ras gyntaf fi efo'r clwb yma, so mae'r clwb wedi bod yn rhedeg ers blynyddoedd. Dorian ac Eleri Thomas i berchen ar y trac yma fan hyn. Pa mor aml chi'n cynnal cyfarfod te? Bob bythefnos nawr, a mae fe arno yn byti 4 mis y flwyddyn. Ond bob bythefnos. Joio cael pawb ar eich tir, mae'n siŵr? O, di, mae fe'n gwrdd. A ti'n cwrdd â hen bobl, a ti'n cwrdd â ffrindiau newydd fan hyn, ti? Ie, yn hollol. Dorian, ti'n cymryd mantes hefyd ac yn cystadlu. Ar be? Wel, 500 sydd â fi, gwybod? Sut mae'n mynd? O, mae'n mynd, chwbod, yn beth i twmblad yna fe, sport yw yna fe, chwbod? Ie, sport, ond oedd na ddigon o gystadlu brwd na fyd. Ciaran, ti wedi cael tipyn o llwyddiant yn y gorffennol dweithio ni am hwnna? Ie, na British Schoolboy semi-finals, 3 gwaith lan yn Brwctho yn Lloegr. Callum sydd dyn ni fan hyn, sef brawd Ciaran, sydd athi dy ti? Good, diolch. A beth ti'n reidio hyn o? KTM 65. Yn am cystadlu fyd o'r teulu'r Davieses. Ed, Dafydd a Catrin. Siwt nes ti? Des i'n ail. Llongyfarchiadau mawr i ti. Be ti'n mwynhau am y rasio yma te? Mae fe'n lot o hwyl. A ar y diwedd y blwyddyn ni'n cael trophies. Reit, draw ni nawr at Dafydd, llongyfarchiadau mawr i ti. Siwt nes ti fyna? Des i'n gyntaf. Ym mha ddosbarth wedyn? 100cc. Pwy ti eisiau bod fel pan ti'n tyfu fyny? Dwi eisiau bod fel dad. Ti'n sefyll reit dros nesau ti, dad. Siwt i chi'n practiso gytre, we? Dim lot o amser practiso yn ei raso beth i bob weekend. Beth yw'r bwriad te i magu'r plant i fod yn bencampwyr y dyfodol? Mae lan i nhw, eisiau nhw moyn raso. Fe rodau beic deidi nhw, eisiau Catrin yn gweud bod i ddim moyn raso, does dim pressure o gwbl arni ddi, maen nhw'n cael neud fel maen nhw'n dywys. Wel, gyda dros 115 o bobl yn cystadlu yma, hyn wedi bod yn llwyddiant ysgubol. Rhywbeth i'r teulu oll fwynhau. A phwy wy. A falle bod fi'n sefyll drws nesaf i ser yn y dyfodol. Ie, cer amdani Celt.